اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. إن شاء الله تعالى قد نمو ونفتربه. Ce sera du verset 53 au verset 77, c'est-à-dire à la fin de Sourate Al-Furqan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنا أدلنا من غيره مرج البحرين نغمبر بافرين مسمو ورفرين أتلا نمبر أني مسمو هذا عدب نعم نا بافرين قول هذا يبوري عدب يجوهم يبقى نلقنا ما فرات أيجوهم كيف يا وهذا يخور بوري تان ملهم يدام في النغ فغينا وجاج نغنغا فغين خي ليخ فغين خي ليخ هذا غاي نا يفرين نا خرفي نم ملان كول وجعل برزخا أتلنا سانسان يرسو برزخ رسو بينهما يدو غفري تاكي وحجرا أنو براج بيتمان مهجورا نخير فتانخي برامي يفرين ينخي غورو يركلين فغينا يا يبغينا يا أنا فبرزخ نرسوني تجي أنو بافينرا أبراج بيت فنسو تجي مهجورا نخير مكان تما إيموسومبوما لون نبربري ننابي نعم نعم des versets scientifiques alors on a verset bila scientifique na bina on a makaba khindina yiki bana na khay kolon ne ta kolon ye ba khito goroma akhun sa bama atto goroma enu ye khone mu masumbu fe ya tamaye masumbu alla na khay mu masumbu bana me nde na kay aye khone ye bari anana biya nye nanan biya atto goroke asana babu masa mi khina khay ya kula ane no mena bidon tungude enena bama egoro babu ma esi ese ye be khiba eti eni imu masumbu ena kama satellite kure filina tara bokhi irende fi ga bokhi irende bore fariki satellite nan ne photo re afa ire mini eye ya ti couleur ba ke boro ma hein voilà océan bleu océan vert satellite nan fa ne photo bore fariki très beau ke tagiki alo na gese ben berato atanyi kanje belande anana ga dime ana so dime yokumma kono fa ga muslimi na ngwani kharat mi ga kharandi ana ga bagal gura na ga yefi mu masumma ana ga mawofa fogayera wagafa yebe khifana ana ga tunga ana ga malang sanne keren kui bidan keren kui ade bitra fi ga keren kui ana ga khusu ana ga doga atobu ha ebir na ga do ye tagibar rasa nani barasa dime daga na wala professeur mabogar gura do non dide dam fi nafan to gondiya sabu na'am وهو الذي أنا نالتلا نمنجدا خلق بشرا نغمبر آدم دي فترمادا من الماء كيف يدا ينغم من خمي فتي أساجنتي جيكوي فجعله أنا آدم دي في نيكوله نسبا لمن يغيرا إبراهيم ينا نكيا ينا فيني لما يغيرا ينا فيني فريقيرا ينا فيني كماريرا ينا فيني سليرا وسهرا أنم بتماي أنا غارسو كورا فتينا غارسو وندقي بتم فينا فا وندقي أنا لا تعالى نمبر نولي لبا وكان ربك قديرا أنا محمد ماري في ندقنا قديرا نوبنجرا نعم ما تكن في منا أما تكن في ندقنا لانكما
نعم ويعبدون ما أنا نبين لانغي كوري كافر تنسي نمبتما كوري من دون ما الله في رالتالارا لا ينفعهم نغم منفم إتوابة فيه ولا يضرهم أما إتوارا مفان خيلو أما بتو وكان الكافر أنا نمفان كافري في النغن ظهيرا ما ليلارا على ربه أما ري كنتم أفني كنا الشيطان مليلارا على ربه أماري متن فين أماري جيل بينا قالت على بتو أسافني ما الشيطان ننكاكيلا أو أتلا متن فين وما أرسلناك أنا محمد الله يا خريب مويك فين نكرم إلا مبشرا فوالا كوي خفندي ما رسل ولا را نخيل نخيل تغنيا ونذيرا إما نغفني نخيف ما قابلارا نخيف أني تلو خرقو إموتين تغنيا دي إبراهيم أنا غايبي إنه يا فين سخاي نخنا أنا يا يبرا ما كان يتي ومبي أنت على خالوني أنا خافته ناس يا هذا النغى أنا ومبرا نقول ومبي نندبرا لان ومبي يي دو غفني غافيما فوقيه océan bleu anu océan blanc nie awa ne ghafe yoyi anu foqoye anu sende na kana khe ya ye frinyi e bara wondo ne garantera anu adama di da kana khe kel fere ye na kan findiri ye manya ka gira na fa finde adama da ne fa wuye e me boro ko ma fo to afindi lambera ya ye bara wondo ho ne garantera ya ye bara yambunyiti mushrikune anu mi khaira da ke anta Allah khafi matandima anu mi khaira ne khafan shaytan malife anta Allah awa anta Allah matandidi ba shaytan ne fam mali maina bana me aw ya ye bara wondo ne garantera qul أنا غايت أن محمد يخا مسيو ما أسألكم من أجر أفعل أما سيبي إن أنتم وما قولين تيم سنديون ذكرما عليه يخير يبا فيما القرآن دنتك فيه به مو مسند ما قولين قوة ما ده إلا من أنا كونو فومي خدي شاء كونو ميخيتان شاء أنا غنى واكله أن يتخذ سبيلا agasiga kila ndesu fanyin agasiga kila fanyin ndesu ila rabbih kada be amari ma fala ba sa muton yido na kayima ka na ngwa ma fende la bafi alako akano ala gadiye kila akano tide na kombo munama kono alve ndana fala obe ketese fo gaira ba anaka munar ba ma وتوكل أنا محمد بافي نفنا يان تكوني على الحي الذي من جرا نعم في النك عارين تمن جرا عارين تيا فولا دمونا أمان دان دمونا هذا ها الذين تمن جنا لا يموت نعم مفهما أبو كيوكي أفي دان دمونا أنا وسبح أنا بافي نلاقي سبحان الله فان محمد سنة بحمده إذا سمونا تعالى تنتويرا قل محمد أخا مسين سبحان الله وبحمده وسبحانك اللهم وبحمدك إبراهيم إبراهيم أنا ريخاني ربا فرسالي كوي أنو فرسالي خمبرا أنو وقت بيرنا لانغي وكفى به خبيرا أنا غافل إما رجي بروسا خبيرا كل منجما دغور منجما بذنوب عباده أخا كونيدي خا وليلا دي أخا كونيدي خا ينبينا أكونيدي ينبينا غنباما أنا خا وساق بريما أبرنا لانك كلو الذي أنا ناتن على نما خلق السماوات ناتن نمبر كورو سولو فريدا والأرض أنو بوخي وما أنو سيفان بينهما نغنى كوري نم بوخي لانتاكي في 6 أيام أنا ربا دنيا خي سني خسبي ننكوي برامي نسينجي نغفولو ديماش أنا سريو يميما أنا فولو ديماش أنا سريو يميما أنا ركلي من سما خور فيدا خور خرمارا
da ce bi da bin da ma kun fa yakunu Na'am. ka Na'am. kona ha ma se won ba mi khi ine wa fe garanti ko ma eska mama khuru nan na'am ثم na kabba to ga ne da de استوى afun sira na ga sabati على العرش la aris men ge fugera afun sira na ga kel ko da na afun sa na salu la aris men ge fugera ma sabati ga di ata ala nan na sabati ki kulo wanda manan to ala bar sabati na الرحمن ana ba na marigi na kan na raba na nan fin de rahmanu men gera فاسأل به خبيرا ana ba ira mi khe mo khori fasal bihi khabira ira mi khe mo khori na rahman men ge khafira na kham fin de fi kulun yera Na'am. de na ga fasal ma khorin ti ya muhammad ita anna muhammad bir rahman rahman men ge ma khabira bi khalqihi من جاب نغم كلون ستوغي أغاد السيما فإنه خالق كل شيء أتنم في نسبين دامن كده ولا عليم بكل شيء أتنم من سبين نلقى في كلهم فهو وحده العليم بعظمة عرشه أنا غام ماري قال لا عرش قابو أتنا نقوله أنا ما بفسر قلبه خبيرا وإذا قيل لهم أنا غا كوندتي أنا خرمينا فلا لهم نبه اسجدوا wo yetema godo waga sujudi rabida للرحمن الرحمن من جيبه قالوا قالوا لما كاكي ينام فلما وما إذا الرحمن غيت عندما كرحمن نعم. إذا يكلم مولي تنبوه مني ما رحمن من نتا ما ويكوينه إذا غندنا غير رحمن ما فلما مغتم به أم غتم غسجودي نقم به أنا سجود لما يا لم غتم سجودي ما سينا مبا تأمرنا إذا مغو يعمل ما مغو غسجود نقم غتم تيمان نربالي مغو يتربو ليتانجيرا وزادهم وزادهم أدالي أنا كان نفي فامن تام كفدي نفورا. أنا كان مورتلا أو دينما بابي سجدنا سجود الله أكبر الله أكبر يو مرا يا كرم وبنو نعم. نغا يشو يودي دي نعم. وندم مالك يا يخوي نعم. أفونو كيرنا القرآن كوي نعم. نعم نعم. بولي تانغوي فونو ناني نعم. ها فونو سولي نار نعم. القرآن كوي عندنا إلا نخيم نعم تبارك الذي يو أنا من جاكا هيدي بركو لا فنيو بيني سغان دي نيجي ولا في تبارك الذي تبارك أوين سغان دي نيجي سورة كده يقول أنا من جاكا هيدي بركو جعل بروجا نغمبرا برج sa kira yige sa في السماء awa kore kui barame nan langai lingire ma awa ko suge nun kike nyera madan na kai lolo nyera madan na kai na maburuj وجعل فيها سراجا aman na lampu man sa na kore kui na langai suge ma وقمرا aman na kike falluna منيرا yo awa kike na kan na yalam نعم. zanga mu fin de sirajura de نعم. barato نعم. soge nan finde ke sirajura نعم. soge nan finde ke awa nanan de gafe نعم. wombara me نعم. bara na yire matengebe نعم. ba wala gafe yina na wonna نعم. wallan kana won kanan de gafe ya khara مرحبا. anaka mengena kan naraba awa na sande na kai ne ka to kai burujan نعم. abara na buruje soge yere madan na kai anu sande nyarma da naka kore ma anaka na buruj na naka ya manazilul kawakib as-sab'a sayyara awa le solo ferena awa kore ma ne ga yige nan nake fa liza sumiyat buruj jamu buruj anaka e khitsa ne buruj parce que ina me buruj ado wonna far kore ba ga belbe nan nan kai buruj ma parce que fan ya na mene nan na hadhihi al-buruj الاثنا عشر نا بروج نغن نكي كورا نا
funu firinnar ibara me nan dan lang alhamalu anu athawru anu aljawzau anu as-sartanu anu al-asadu as-sumbula al-mizanu al-aqrabu al-qawsu al-jadiyu ad-dawl ad-dalu al-hut ibara me ne galin gire nan nake bona lolo solo fere na ga fi falaki ne nan langa al-mirrikh ne nan langa az-zuhra ne nan langa atarid ne nan langa al-qamaru ne nan dina al-shamsu ne nan al-mushtara ne nan langa az-zahab ibara me awa e gayi giye anu ga lingire wonni nan bi de falaka ne wana lu calendrier matura calendrier musulman waye khiliye to mana iyo you contribute ye khili sama kifay parce que wali be fan khari mara la hale kenyam wa huwa allazi yo ma be ana ga da'watu allah yanbaghi an la yukhadha ad-da'i 'alayha ajran ana ga bighina kan khaliti fi al-talama amulama akhassarira suwama amulama akhassarira suwama دعوة ربا ما تناتو هل سلال ما مينار إخواني إنا سالير فيما إما فلما راتب ما فلما تنراتب ما فلما سالير فلما تما إنا منحة إنا بورس هل ما أتا إنا دوم مراتو parce que ndé إخواني سلال ما مي فوي غايبونتيني إنا فوي بي إبراهيم bon maka nara ni nam fer fe be kalmo attention e khili na kan sa ga hun e musala re khili sa ga ayan wuya ke na maka da ga tambide bin professeur ni ra c'est des professeurs d'université e bra to e fasika kharande be na fasika ran ko ni na salaire to ngoma de na kiti sa na la kema e bra to criminal belebele ne ke bin na men ne ki na wali na ne yi e bra to ha na to tola mene imam khara nana to alhaji ibrahim sur fargala khaya 2001 ana gere maso wamma grande mosquée imam wena khenu na khemu fi ndga professeur ira ana kata na ga so fonction publique amma fi bi dati ARCA ito am ga na ga diplôme ko ngere gbata na ne gbata ana ndan do mo me gbata parce que 40 ans ibara me ibara me wala to ana ga bin sa ARCA an ko kanu da kharani bon ana ga be ya bana masin mu malam mene awon ga wontu ko alara won ga ko la tanan fini hayyulla alladhi la yamut na am fa ma few nan ga ta lana mo aw man dan kene won ga subhanallahi walhamdulillah won ga ne fan falera wuya won ga ko na fan findire batun dinan na wona fala sali kui wona fala salifan farima anu mo won shuji na kan na baxe wo mara meni fanto na fam fi ne ka alqur'ana shudi rin de kirinan la wa huwa allazi ana na tala na mengera ja'ala al-layla nye yo atana bara ko findi wan nahara anu yanyi khilfatan bor magalam busera bore sigama bore fama bore sigama bore fama liman bodo mi khibe arada nagannawa an yadhakkara akharatu wa khano kawandi sukudi nanu mena kawandi tode yi koynu yayi khabur masale kuyi aw arada shukura wara ma mi gina wa ma ta'ala tantufi ina koynu yayi khafi mato khayal ta'ala batuma koyna na ni wa ma batfe yayi nana ino mena na tode koynu yayi khabur masale kuyi wa ibadur rahmani bon wonji ka fe na kam maiki yifan andedi anyo kon ki fanyira wa ibadur rahman ana rahman men ge kha konyi fanye ne khena ki alladina ibrahim ne wo tulmati ki fanyira ne khe famar yen sutodi nge tagida ba gobe alladina na mi kana langane ma yamshuna ne khe yerama ala al-ardi bo khima hawnan sone ya bel khema laysu jababila mutakabbir mun yarama yete gora mun yarama awa kanari fanna ene ma yamshuna yarama ne yete ma burira
وإذا خاطبهم الجاهلون في كلون تري دنيا كلون تري دين كلون ترينا وإن يرسيا يا لها كوني فنيما قالوا إتما سنجتيما سلاما فينا نكسي وإنا نخانكوي إبراهيم إتمنى يا بما de ko biara ba wa ne ya binara ina da ko ni ko mi fanna ko mo en marfi ni da ko ya ka na ga mudina ya ko lan kana ya rate da na nuna wallazina ke da gamda ki e ma an kuti firande wallazina mi kana langa ya la ka ko ni fanye ma yabituna na khelu da khira sujjadan sujudi da ba ma wa qiyaman e man ti da ba ma li rabbihim maridi be ibrahim e me sama ge e bombotele nu seri matofera ha minu idangi ene safa lokonde yan suba man tuka mane ko adi de foi wakati ndefe kwa kui e rakeli e kasale atalabe ada ka ko yi fanye wali fanye mi ko khumbe ne famma kan kutnan la kana ma firin nan nake wallazina asagan da na mi kana la ga ta la ka ko yi fanye ma yaquluna ne khelu ra temu no ma duwa wura ba de ina falama rabbana ina ga ta mu kuma rigiyo asrif anna igama kuyati mu kutanna adaba jahannama ya gankatera yanni jahannama ya gankatera ba mu kutan yayi inna adabaha asi jahannama ya gankatera kan naki kana gharama na findige senana na ka kan yera yimiri haraman ara yimi amu bilem ma fora ma to antona naki ne yanni aba mu kutan yayi innaha jahannama na kan naki sa'at ina ka tala jahannama barin ya ko mustaqarran mara khala de ma wa muqama anun sabati de famma ina jahannama barin ya ko na bayandi ita ala jahannama maku ya mutan na ga mu famba jahannama yayi wallazina anani ande na lange na wallazina ga mi kana lange ne ma idha anfaqu ine dépense la bama lam yusrifu emuna ni ngumma tuga yira bama e mara bama heye te kan fani misa don kai fanna walam yaqturu e mam mu korokoronte a fanna bama ibrahim so e ya mu se ba kai na kan famba na defense la dinara ade de ibrahim gine fa sabu bombo konto fe de fe da maki anu fere na be wa kana qawaman ana ga kan yi finni ma tagiti nan na bayna dalika na fe firi yi tagi amuna nin kumma tuwangai amma mu korokoronti yar ba kai a ha dépense ba de ana ga makan kutin de nanin de nan nake wallazina ana ga mi ganan langana ga kon yi fanye ma suli ke yama la yad'una ilahan akhara ne khemu mari bete yo batuma ma Allah e sala humma de na ga la yasaluna ghayra rabbih e musa bete mo kulama qada hawaishin ba fere mari gida hawa da ishin awai e hayu fanfema e mai da rawa masi bete yo ba wala yaqtuluna an-nafsa e man mai tarima e khani famba allati na ta ni na ma harrama Allah anta la bara ton yi do ni na kan ba fera illa bil haqqi fo na safini sidan ya tira fo na safini sariya ya tira bela be parce que ni ga fe genten fe mara talai na meme ma se umbe sallallahu alaihi wasallam adama di mu'mini kereni ha horme dangal kabara Allahu akbar wannan umur bombo ma se fe al kabara na kan juradi adama di gundi keren kani nan waler dangidara Allahu akbar donc nani lamena khama kanta nani mulama khaba illa bil haqqi fo sariye tin kana kanna na kan findi non dira nana to ne me ma na ga mase ngombe ana ga afe do ko sagan nan lan kana ma nanan lan ke la yahillu damu imri'in illa bi ihda salasa ana ga adama diyo ni filife mudakama ani ba fe mudakama fo fe do ko sagan na asayibu zani nanan lan ka gina doge kalma khamata doge yene raba ka umar dan me ne ro ni singe nan naki wan nafsu bin nafsi anu mi khina kan ni ba a tare ami khini ba mutan dan kai de ana ga tina tu ni bu mu ka tin ya ro ni bu ma fu ama ana ga ni ba ma ni fa ma ne ni fu raba ma tu da fa mi khi fu raba karma mula ma khargata
har forte to fa finni ko ma rige le sagor ba mo wonna ala mene na gafa anu mi khi na kan sodi na kan finni muslimi la afa murte na fa la mena gafa won amo muslimi ya finni ban tansiya ni na ben tansiya kamar so mi ne de nam ولا يزنون ana na mu'mini fanye ne famma mu yene rababa mu yene rababa amudugi fuluma gine gbetera ama ga dugi fuluma khame gbete fambe nam ومن يفعل ذلك ana ga mi khina ganna tara ana ga tonye wonna tonye ne khido kanaki ana ga nan de keren na ba won tonye ne khima tange khi يلقى أثاما ana ga na kan fama sodeti de nya kan kate gbegbe nanna ibada me junubi nanna na kan fama nya kan kate gbegbe da be ne na ga asaman na kan yake ai fin dire folo ko ina na jahannama ya laqa asama ma jahannama folo ko ina ngale asama askama sodi meni ne يضاعف له العذاب ya ngade fama ne double de abiri biri yikan yibe يوم al القيامة yamal khoye ويخلد مهانا naman fama ne lolo de muhana ahurun kaida fin ne sai di ko tiara fihi na ya hankate kuime إلا من أنا فومي كده تاب نخنا يترك لا توبي وآمن أمنا أتغنيا وعمل أنا أولي نخمبي عملا صالحا والفنيرا أنا سالي دا سبتي أي كيفي أسون قريسون أنا والكوبي نخي أنا خنيلونا فأولئك أنا من توبي مخي نخنتنكي يبدل الله سيئاتهم أنت لا نخا في نياخي مسارا مني حسناتي في فنيرا يبدا ينبي نخير سباخي بي ينبي كمي نخير سباخي قمة على ني مسارا من أبي في نبراي كمي يبدا أما في تمنى كذا ما مسار ما رأيبني الله أكبر يا تلا في نغفون سيرة ومبه وكان الله أنا قلت لا في نغني غفورا خفر منجرا رحيما أدا لما في نغي هنن تكلي كلينتيننا أنا خلنا باقيكي إبراهيم أموتين يلا ومبه أنا في يا كذا أكبر مداسي فلما كا هلونه أو غتي في مالك يقتوي إما نتوبي أما في ينزغ نغنا ونا كل من يبي أنا غنا في النغة تواب الرحيم أنا ومن تاب أنا غم من قبل من غافل هو بمخيون خنا توبي يمكن يام يفي كان يام وعمل صالحا أنا غتي أنا غول فاني لما بعد توبتي عاتوبي دين غمبي فإنه أنا غنا كاين غنكي يتوب أنا غنا كاين براي تكنك بلي إلى الله إلى الله تعالى ما متابا أنا غتوبي ننا نخم في نغا سبا قيمة خنو دين على تعالى كدين سوتولي والذين إبراهيم وانقاي دفع والذين أنا كم يخين أنفال لانغي يا تلا خاي كوني فاني وإنك ما عباد الرحمن لا يشهدون حتى أنا تنيا كرم فيه لا يشهدون الزور كانوا ممن أما كان كوتي سنان دي وما فين أماكي كاليتي سنان دي أنا كم يخين لانغي ما لا يشهدون الزورا نخيم لما زور إبراهيم إنا مزور هو الباطل nanan dange feba na kan sese mo finne ko non dira batel anu na kan finne ko wulira ibara me ma anta la khay ko yifanye e mula mazur e mamulama e mulama ifan e mulama e mamulama e mamutimma sede baadi e na la ya shaduna zura e mulama zur kan finne wulira anu wulira fe e mamutime kha sede ba fan ba وإذا مروا باللغو أنا نene dangi ma lahura nene dangi ma fuyante ya fera مروا dangi mene kiraman yete biya khira ibrahim imutim me tanga sumunara ibrahim ibrahim khulu yisafa me belimma bere memma ibrahim ma ko lan kada khili yanna na fanye ina a fatu fiye nye ala tuku ya kale nan na ki sun gera no bura me tan nan gimana saka la fa inara afali na biloki tan nan gimene kirama ta kan biya kira mutum masumbude na fera na'am wallazina ana mi kana Allah ya ta'ala kai koyi fanye ma idza dhukiru ne khelu ko ene tanka wandi bi ayati rabbihim ma ari khalu qur'ana ayira lam yakhirru summan mufama
filide summa findi tul khorera عليها نال القرآن آية كافرة وعميانا أنا ما رأيي تكلم فيني دون خويرا أنا نجي أي تكلم خما دوسو إمتى ما يخامه إما متى ما يخانون دي أنا ما بيتامو فين ما نمي مولي خلا والذين أنا خا ميغنا من لانغ إخا يالغا كوي فاني إخا ما كان كوتي سلما سخاندي يوم بافين نمي أنا ميغنا لانغ يالغا كوي فاني ما يقولون نخلو رافلا إخا دوا وكويني بلغتي التالابه ربنا إنا غايدا مغماريو هب لنا مغماري ما غنيغا مغتانكي من أزواج قرة عين أو ديرا نخاف إنما بوي ما خمل ديرا نخاف إنما يارا خرج أزواجنا فتم فينا مغاجي نيرا وذرياتنا أنو فتم فينا مغبون شيء فنا برافو دينا نخاف فيما مغما نخاف إن قرة عين دينا نم دينا نخاف مغبوي إبو يارا خرما مغمو فاما نخاف مفاما مغرا وادي ديه نخيب فما يا يلا من دي مغما برا ما نخيف ما دي بنا كتيرا افندي بوي ما خيم ملي دي يعني تعالى خلنا نمشي مغما وجعلنا إماما غم غفندي يا راتينا للمتقين مخيب نخيفندي على يا رجا خويا غم غفندي بنبه يا راتي سي فانيرا مخيخ انا بلا مغفورا نينا مكسارا parce que mirina findi qudwatura na findi qudwatu sayya ka exemple kobira na fani min khabir al-akhirah ne fambiri to wal kobi wallahi bayna mu findi qudwatu kobira iman ga mu findi ya rati se fayinanna lil muttaqina larga khobe no hali larga khoy no ma e ya khade ne khema e muno nyakhinde mo koy ulaika bon ala dali ana ga magan kutu solma sakan nan yiki na bara matenge wobe na matenge khine khebe ne kheso yene findinara yujzauna al-ghurfata ne sare fama fide ariyanna ga ariyanna bangu kuyenan na dan ne kallanke khe bima sai sabura sabaru sabarin na khanti ala ta'ati maulahu imarigi khushu fima wa ma'anse yalhaquhum min al-adha fina khaysato man torlira atala fekui itan sabarne nama wa yulqawna tahiyatan ana ne man fama sotoyti de awa khebuinan na fiha nari yana kunde na ko yulqawna enera lama e reception na ba mane في ليبه فيها رينا كوي تحية خيبويرا وسلاما أنو سلام عليكم إبراهيم ملائكة إن سوما ملائكة الرمر سلام عليكم ننا يفهم بيقول إن السلام عليكم تبتم فادخلوها خالدين إن كسينا وبرسينين فادخلوها وسوار النبي خالدين الغول نيا خالدين نغنينا سواري أنا نيلو خينار أريانا كوي فيها نيلو خينار فيها أريانا كوي من ناشامبر بالبلي كوي ناريانا كالانكيغي كوي حسناتي مستقرا أنا ناريانا برفا مستقرا من خي سباتي ديرا ومقاما أمارا خرا ديرا ومقاما نمي خي سباتي خي سباتي نغيرا خرانا إيه سباتينا أنا ناريانا برفان دي يا ربي الغوون بيجونا يا قل أنا محمد عمل سيبه ما يعبأ بكم ربي هم ماريك بيفي يومنا وتم في لولا دعاؤكم خوخا دعاء ودبا خمارا وسين خمبر نباما هيبا صليبا سيبا من سيبا سيرخيبا ماريك بيفي يومنا إبراهيم لولا دعاؤكم خوخا ما خندي خمارا لأنك ودوا وين خير بام على ما خندي ما أرجع تنهاينا ننام أها دعاء تيجي بل منك بيني قل ما يعبأكم بكم ربي لولا دعاؤكم خوخا ما خندي خمارا ويسودهم ودير واما ونا جسد ودير واما ونا كنت في ديرنا ودير واما كنا ما بس فاينا أكل إيه تكنا نقول ما تعالى بمنكا والله كنت في برفا إيه تكنا نقول ما نكي تعالى ويرا ييرا شيودي كوي أما سألبه إنت هي مارك هي إنت مارك بيت منا مارك بيت مبين إنت موسى بيت كل فويتا
نانا توني يتكال سوقي ما أنا ما يعبأ ربي ما ريك بفي يومنا وتم في لولا دعاؤكم خوخا دير وامارا دينك لولا دعاؤكم خوخا باتوي خفي خمانا فقد كذبتم أنا كوي نون ديتان وبرا ما تندي تانتي دي ما وبرا خيرا محمد با متندي أبرا القرآن دنتي هو بي وبرا متندي فسوف نعم مواجبنا يكون وتم يغنغت في تم في ندخني لزاما فيرا نغن يبي خدي نتم فما كندي وقد أذقتموه أنا غنغت ندساني فارسين دي يوم بدر اللغة برامي لزاما كنا من تسكي مريمي دي نغنغت نمان سكي مرد بلادي فورا إلى يوم القيامة حال يوم القيامة يا ربي يا إلهي يما كان كوتي سولما سكان نكان يا خرم على خوون كانوا نيرا نينا نا فونيكي خرخو وما كنا ما مو خرخو أبدا دار مني إنا مونتر سا 4 du matin با مونتر منا يكوسي ي تليفوني نانا وي أسا ريبي إنا سا ريبي ما 4 du matin بيجا والله كلمة ده نانا داريدا يما سامع مكوري باتو فني بيبي ده با منا تيمي ده برامي كليسا لندي ربا القرآن كرام إسالات بيجي ربا يغيمو منكينة تعالى كوي في ياكوي إن خم ماريا ملقى وشاب نشا في عبادة الله عندنا النكي أفوني كنا خم والت على بتفيكوي كبير أفتح أفوني كي أبوري أفلنا تماغوا فننا وكيل لنا إيه ما يلبا برامي وكيل لنا نسر فني النكي ما نما كان كنت سلما سكاي على غوون كانوا إذا خندي نه فنا تون خرج نال لانكي ما كا نه تنتو ينار بوريتا واربا بوريتا ونبا ربا ده ودو فنا وقت نكاي يا إنه يامبالي سارة كنيما كا أو كاجو سارة كنيما مخينا خوا كلمة شو تفون كي خدي أنا ما يفين دخل خاكو يفين لنا ما فرينا نبرة فين دخل خاكو ولي فين يا ربي يا المال خول لني يا ما أنا مسافة إذا بعون وما لي ما يفهم يا ربي يا ألخي ما لي ومبه يتكنيسيان فني نخي وكلخي بنا مي ينسى ما دنيا را إذا ما يوتيوب كوي إذا ما يخارج راديو كوي ألخي سرفاي في بين ما ومبرا يني فولو هيري كوي يا ربي يا إلهي تامونا يوم من جالك أخو ومبر اللي بوي ساكوي أنو يلا يكوي أنو فلي يكوي صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعلوا لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوة آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك اللهم اجعلنا من الذين يشفع لهم القرآن يوم القيامة اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا أرحم الراحمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم إنا نسألك أن تجعل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم في ميزان حسنات آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأزواجنا وأولادنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وضاعف رحمتك وأجرك عليه أجمعين اللهم أصلح ولاتنا اللهم أصلح ولاة أمورنا ووفقني العدل في رعاياهم والإحسان إليه والشفقة عليه والرفق بهم والعناية بهم وارزقهم البطانة الصالحة الذي تهدي إلى الحق وتعين عليه اللهم اجعل بلادنا لكن من خير بلاد المسلمين اللهم اجعلها آمنة مطمئنة يأتيها رزقها في كل مكان صلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم
الذي